alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mujlis ókkol keén asó, bála asó né? Beggún Allah bála rakók. Te yián tika Facebook ot leinga, yiánor mazé hoódde military zonotar. Zonota yiánoré zulum goittí goittí gorát asé. Indor fúañti fúañti Mog Army añáráre beci beci zulum gorér. Te bortomane tará zulumor duara añárattú ehóno foijjonto 1 lak foijjonto manúic hijrot gorí Bangladecor mazé aijjó foijjé. Dukkór mazé asé manúic beggún, Arkanot asé de híin hoitó tará. Te yián de ibá uggwá ARSA r commander, yián de hoói fare ítara Mog Army ye zulum gorédde yián. Te Mog Army ye zulum goillé amotto Mog loiyaré uggwá óiyaré ARSA re maribólla, nizor koumoré maribólla buli tará keéngorí plan adde program loiyé bazi ókkol. Plan to agolóti asé, lekin etodin foijjonto tará no buzédde yián. Hétolla bái, en ókkol uggwá januaroré biccác gorí faribá ni? E ARSA r kutta ókkol inoré, e ARSA r háin ókkol inoré biccác gorí no faribá. Ine maa dile baf no fora de manúic. Toi nizor koumoré maribólla buli kafer loiyaré uggwá óiyaré nizor koumoré maredde yián. Kintu duniyair mazé honó mikká dehá no za. History r mazé foila motto ói fán óiye nile ariya. Te haré hoitam bái, yián nizor koum háraf. Allah inoré hedayet dibar táile hedayet douk ni. Hedayet dibar no táile Allah taala inoré dóngco gorí félouk. Duniyair mazé hone ki gorí no sa. Hé? Nomrud óti, Feraun óti, Haman óti, Saddad óti, Hitler óti, Yozid óti, hone ki basi faijje né? Zulumor notija faiye za, bodda zulumor notija hái, hái za hore háma beggún óti. Te yá yó Allaye dir aste aste kesibo duwa, dir ake de Allaye kúla di, kúli, kúli di de. Zedin than maribo, zedin Allah naraz ói zaiboi, sedin beggún óti buzá táibo. Allaye inoré zodi zalem niyot in táile, inoré Allaye dóngco gorí félouk, beggúne amin hoó bái. Tobe ene ókkol in doulotor necar mazé mongo giyé goi. Toi ire beggún, baáror siyasatdan ókkol zin asé, inor plan ade program loi ar itara soledde, ARSA r dhaiba soledde. Nam ARSA dile dhahait goiccí, dhahait ókkol iri. Ende ARSA Rohingyar ham gorer buli hoi ar nam diyare. Rohingyare buzottu buzottu kúni feladde moicá zale, moicá izan. Maruda soi, maruda há felawa. Ei ini nizor koumoré engori engori sugu sugu há feladde bái ene ókkol. Haré hoitam bái dukkór hotá. Te tolla bái, inottú beci huciyar. Inottú beci huciyar. Ine eke eke dúka, ek mottor, ó hoi mottor dúka di, koum ibáre. Hatta ke ARSA foijjonto samil óiye, ARSA r bútore. Héçe yó dúka goijjé. Nahókkor mazé nak 0.9 ore engori tosnos gorí felailo. Házar óile ekkán koumor morkoz accíl. ARSA r ekkán gura gura jinis ókkol banaito ekkán morkoz accíl. Toi inore dóngco goijjé de ine. Te tolla amar de inore bái en biccác no goijjó hone ki. In duniyair mazé bála ar óbore dahá no zar. Aiti aiti bái en ebbe debal ahéri bali giyé de héçe dua aijjó foijjonto de nizor koum loi ducmoni gorat táki goi. Toi in ar insan in gom óibo né, inore Allah ar hedayet dibo né. Te tolla bái aijjó koi beci huciyar. Góror undure bera háre de hoi no faro. Hétolla in, in góror undur. Inottú beggún basi táikko. Allah inor córotti Allah taala beggún basai rakók. Amin. Cúkuriya, cúkuriya, mor bái hoiyé ARSA r babote, ó bái, ARSA ttú ítarattú foicá bicí, ítarare wakar dina tará lezaiya, lezaiya tará ítarare foicá hori diye na ARSA besin tará ekké de. No buzó né, zira Allar de no doraite hoddé, ere kukilinga tará. Toi beggún hoibar né, zero point mari baade te hondira gorí aijjó, ítar hotá yián zindigit ma añára mori zari fura zai bidire. Há, íte hoiyé din hotá né, wakar lezaiya hoiyé din. Te bái, ki goríba? RSO ítara raikké de, foicá di di. Ítara foicá di raikké de. Zeddún asé ítara gurúf mar ta age 17 bor accíl. Ín beggúne mili zuli ene foicá di bade, OIC ttu foicá fa di no, ere ítarare foóñsa, ítarare de, moóit maro. Borma loi Mong loi, Mong loi milibi, ar noóile Borma loi milibi ítara. Tuáñre nizor koumore no, tuáñre moicá zal, moicá asé, sói di anda dire mottor, sói ne, sói ma, buk dóri ma asé, moicá háiba lage, sói ne. Iya yo duniyar mare nezamot hoite tuai no faribó, nezam mare RSO ye hát diri, Rohingyar hoilla hái felar diri, ekkore soma, gura óite, bura óite, juan óite, ecce beggún hái felar de. Óite to ma ye hát, so ye hái felar de mare. Iya ze te hái felar, itara hái felar de. Ói zone insan ite, Rohingyar insanor bútore leze hái felar de manúic beggún. Honike hát de no. Ek lombor gom zimille lezaiya, lezaiya hát de, lezaiya hát de, Rohingyare hótom gorí de lezaiya. Yián tu zibá niki Thungkin Thangkin asé yá, Rohingya ókkolor asóli nosóli ducmon. Rohingya ókkolor tokdiror mazé keñça dedde manúic zibá Thangkin asé yá Thungki. Ite hoódde yá bóle Rohingya ókkole bisar faibo. Te bisar faibo de hétolla bóliyore hótifuron beggún faibo en hoóra. Te Rohingyaye bisarottún hótifuron faibar age hótifuron uggúa tuli félaiye diya, ín age Rohingyare borat gorí de, ín age Rohingyare borat gorí de. Tui de yar agottú 2022 or mazé, hé, baade, Facebook kumanilla moddima goijjíl de Rohingya torfottún. Te tu, hé, sóteli yar baade fitin hótifuron faibi hoili de. Te ya ho bosór ói giyé goi? 4 bosór furai giyé goi. Te hótifuron íba loiyóre de tui baade fitin bilding ókkol bañdí félaiyós. Te Rohingyare de sair ana foijjonto no dos. Age híba baade hótifuron íba de, híba de. Íba di baade, tui baade bisar tu faibo de hín, zikká gorá foré ikká goró no. Ya Jomiyotul Ulamar mazé búda tor bisar yián soler de ya. Zin niki Rohingyar asóli nosóli ducmon munafikin ókkol asé ya, 2016 9 Októbor baade lotiyóre zin Rohingya ókkolor munafikin boni giyé goi manúic ín, ín itarare tará Allar naformani gorónor zoriya Allaye taráre gosob diyé de yián. Ítarattú ARSAr nam no dóille taráttu bát hozom no. Ítara gúmor mazé foijjonto ubbiya hoódde. ARSA, ARSA bóli hoi hoiyóre. Ataullare dhoora de gúmor mazé ere. Hé, Ataulla sábore sibe goi hoódde taráre. Hé, etolla taráttu Ataulla sábor nam no dóille, ARSAr nam no dóille, taráre gali gulus no goille, itarar zina háram ói zagói. Buijjó né? E zendilla niki wa, e Boni Israilor Samirire Allaye gozob diye, lame saz buli hoiyóre, e añáre no dóris, no dóris buli hoiyóre ziyán lame saz itare moron foijjonto azab dil. Ya itarere Rohingyar munafikin ókkolore yó, tará naformani gorónor zoriya Rohingya ókkole munafiki goijjé de tolla buliyóre, tarare Allar torfottún gozob diye de. Hé, itarattún ARSAr nam dóri gali gulus no goille, hé, Ataulla sábore gali gulus no goille, taráttu bát hozom no, tarár zina háram ói zagói. Ín Allar torfottún gozob diye de itarare. Allah futá lainore, Allaye duniyar mazé táite de laánator gonda de félaiye de tarare.